For thy is thy kingdom, the power and thy glory, forever and ever. Hallelujah. For thy is thy kingdom, the power and thy glory, forever and ever. Hallelujah. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, forever and ever. Hallelujah, Jesus Christ. Yes, for thy, sisho sonke kakhulu, the power and thy glory, yes, forever and ever. Hallelujah, Jesus. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, yes, forever and ever, Jesus Christ. Lift up your hands. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, forever. Hallelujah, Jesus Christ. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, yes, forever and ever. Hallelujah, Jesus. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, yes, forever and ever. Thank you, Jesus. Awuyiphakamise lezo zandla, vala amehlo akho. For thy is thy kingdom, the power and thy glory. Phakamisa izandla zakho, uvula inhliziyo yakho, simdumise, simbabaze, simbonge, sithi akekho njengaye. Uyena izolo, uye namhlanje, uye naphakade. Kuyodlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akhe amile kuze kube phakade. Yes, for thy is thy kingdom, the power, Jesus. Yes, forever and ever, Jesus Christ. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory, forever and Jesus Christ. Sisho kakhulu sonke. Yes, for thy is thy kingdom, the power and thy glory. Yes. Hallelujah. Jesus Christ. Yes, for thy is thy kingdom, the power. Sister Tirega, just come and pray. Forever. Ake sonke shaye izandla simbonge sithi umbuso ngowakhe namandla nobukhosi. Bayethe Nkosi uJesu. We glorify your holy name. Shaya izandla zakho and worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. Baba, izulu nomhlaba kugcwele inkazimulo yakho. In the Baba, mighty name namhlanje of Jesus. kushiswa inkazimulo In the yakho. mighty name of Jesus. Ikhona ngaphakathi kwale In the mighty ndawo. name of Jesus. Baba, ebukhoneni bakho siyangena ngegama likaJesu nangegazi likaJesu. Thank you, Jesus. Baba, wena ufanele udumo namandla, wena ufanele ubungcwele nobukhosi, wena ufanele ukuphakanyiswa. Wena wethu nguNkulunkulu, wena wethu inkosi yamakhosi, wena wethu ngusomandla, wena mdali wezulu nomhlaba, wena ohlelahlelo sobukhosi. Wonke amadolo amele ukukubabaza, Baba wethu oyingcwele. Lithi izwi lakho wonke amadolo ezulwini, emhlabeni, phansi komhlaba ayokhothama egameni likaJesu. Zonke ilwimi zithi uJesu inkosi. Baba, kube ngamandla nodumo nenkazimulo kuwe, Baba, nakusihlwa. Baba, siyakhuleka njengasensimini yaseEdeni, izigi zakho kade izwakala, mazizwakale, Baba, nakusihlwa ngamandla ezwi lakho. Thank you, Lord. Abinceku yakho yenza amalanga bomlilo. My God, philisa, ukhulule, Baba wethu oyingcwele, sindisa. Baba, bangaboni bayabona, Baba, bangezwa bayezwa, Baba, isheshe ziyahamba. Baba, leli gama. Ngegama likaJesu. We praise you for your Ngegama name. likaJesu. We thank you for In your the name name. of Jesus. Roar, Lion of In the name Judah. of Jesus. Wena waphohle In the Calvary. name of Jesus. Amadwala. In the name of Kwafipha ilanga. Jesus. Kwazamaza umhlaba. Kwavuleka amathuna. Khona bakho. Sikhulula ubukhona bakho kule ndawo. Egameni likaJesu. Ake shaya uNkulunkulu izandla kakhulu etendeni. Ake shaya uNkulunkulu izandla kakhulu etendeni. Thank you, Lord. Igama likaJesu. We worship you. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Indlela enishaya ngazo izandla, bazalwane, angathi anithanda ukushaya uNkulunkulu izandla. Let us give God a hand of praise. Let us give God a hand of praise. Let us give God a hand of praise. He's worthy to be praised. Thank you, Lord. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, ake samukele indoda kaThixo, Pastor Mtetesi. Shaya izandla zakho, ukikize, ushaya ikhwela, simemeze, shaya izandla and give God a hand of praise in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ndiyathanda uthatha lithuba ke ndibulisa abefundisi abakhona phakathi kwethu. I'd like to take this opportunity and greet all the men of God in our midst. Ndibulise otata, omama, And my greetings to the mothers and the fathers, obhuti, osisi, Sunday school egameni likaYesu. Brothers and sisters in the Sunday school. I greet you all in the name of Jesus. Hallelujah. Sibulise yonke iteam yeGod's Army egameni And likaYesu. the whole team of God's army at large, we greet you. Hallelujah. Nginguma boys ke bazalwane wakwaTetese. My boys, bahatetese. Ndiyazalwe Eastern Cape eNgqeleni. Born in the Eastern Cape in Enqeleni. Ndisempumalanga ngomsebenzi kaThixo. In the field of God, I'm in Mpumalanga. Tetese, not umtetesi. I hear people saying Mtetesi, it's Tetese. Ndisindisiwe ke, izono zam zixolelwe, ndiyamthanda uJesu. I'm saved, my sins are forgiven, and I love Jesus. Ndiyambulela uThixo ngevangeli eyafike yanibamba. For the gospel that took hold of my life, I thank God. Lapha ekhaya badla ngokungibuza mangibuyile ukuthi usayibambile na insindiso. When I get home in the Eastern Cape, they ask me, "Are you still holding on to the salvation?" Ndithi no, angisayibambanga kodwa seyiye bambe mina. I say I'm not holding on to it, but it's holding me now. Ngoba xa sendiyibambile kunamaxesha ndiyibeke ecaleni ndilungise izinto. Because when I'm holding on to it, I lay it aside at times and fix some things. But manibambwe yiyo ndithi ndifuna ulungisa izinto indibambe indiqokelele. But when it's holding me, I want to fix some things up. It holds me and puts me together. Haleluya. Amen. And ngicela sibone izwi lenkosi bazalwana ngokufutshane ngihlale phansi incwadi kaDaniel chapter 6 Shall we verse 10. briefly observe the word of God in the book of Daniel, chapter 6, verse 10? uJona chapter 2 verse 10. Jonah, chapter 2, verse 10. Daniel chapter 6 verse 10 noYona chapter 2 verse 10. Daniel, chapter 6, verse 10, and Jonah, chapter 6, Chapter verse 2. Oh, Jonah, chapter 2, verse 10. And the Lord spake unto the fish, and it vomited Jonah out of the dry land. Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open. Oh, Daniel chapter 6, verse 10. Are we together? Okay. Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open in his chamber toward Jerusalem, he kneeled down upon his knees three times a day and prayed and gave thanks before his God as he did aforetime. Sikhulekele. Baba, izwi lakho linamandla, liphilile, linguqobo. You have magnified your word more than your name. Father, we pray today that may your name reach people who are in the valley and take them up to the mountaintop of glory. Father God, may your word find those who are sick and make them healed today. May your word find the brokenhearted. And when they come out of this place, may they be rejoicing and say, "Truly, the Lord is God." You have made angels wings and your servants flames of fire. My God, here is your servant. Use him tonight for your glory. Make him an instrument of righteousness, an instrument used by God to build his kingdom and not to tear apart, only to tear apart the kingdom of darkness. Father, we give you praise and glory in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Bazalwana ngokufutshane lithi iBhayibhile Very briefly, the Bible says, njengoba sazi story kwincwadi kaDaniel. As we know the story in the book of Daniel, Wabeka umthetho ukuthi kungathandazwa kwabanye othixo. A decree was forwarded that it should not be prayed to other gods. Kwathiwa lo uthe wathandaza uzofakwa emgodini wengonyama. And the one who prays to any god will be thrown into the lion's den. Zafakwa kwifasting kingonyama ngenkani. And the lions were forcibly put into fasting Ukuthi zingadli. That they may eat not. Zawuyibreaka ifasting ngomuntu othandazile. And they are going to break fasting with a man who has prayed. Hallelujah. Now Amen. Lithi iBhayibhile kuverse 10. Now the Bible says in verse 10, uDaniel selezwile when Daniel had heard ukuthi lo mbhalo ulotshiwe ubhaliwe that the writing has been inscribed or written wasayinwa and was signed, ukuthi othandazile that whoever has prayed, kunengonyama ezimlindile, there are lions awaiting him. Kunengonyama ezilambile There are hungry lions ezilambele yena. That are hungry for him. Now lithi iBhayibhile emveni selezwile The Bible says after he heard, wakhuphuka waya ekamereni eliphezulu, he went up to the higher bedroom, wavula amafesteli wabhekisa eJerusalem, opened his windows facing Jerusalem, wathandaza wadumisa uNkulunkulu. Prayed and praised God. Elithi iBhayibhile lezulu wamdumisa njengenjwayelo. The Bible says he worshipped God as usual. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyabona kuma uDaniel yayindim nawe, If Daniel was you and I, sasizawukhuphuka, we are going to mount up, sivula amafestele, open our windows, siwabhekise ezingonyameni, facing the lions, sikhalimele ingonyama, rebuke the lions, sithi ngegama likaJesu, say in the name of Jesus, sisivala umlomo. you close your mouth. Wathi uDaniel, But Daniel, wathi sikhona, when it was waziflathela, he turned his back, wavula opened amafestele, his window, wadumisa uJehova. Praise God. Iingonyama zikhona. Lions were there. Wadumisa Praise uJehova. God. Iingonyama Lions are zikhona. there. Jesus, hallelujah. Uma bekuthiwa ndim nawe, If it was you and I, sasizawunaka ingonyama, we were going to look at the lions, sasizawuthandazela ingonyama. pray for the lions. Kodwa wathi But uDaniel, Daniel said, angeke I will ngizithandazele, pray for them. kodwa ndizawudumisa yena. Praise him. Ndimtshele uba mhle Tell him how kangakanani, wonderful he ulunge is, how kangakanani. good he is. Selezwile. When he heard, Hayi, selezwile. when he heard, Selezwile. having heard, Wavula amafestele, opened his windows, wacela uJehova asked the Lord, ukuthi mkhulu told kangakanani. the Lord how great he is. UJehova God washiya amazulu, left the heavens, wacela ingonyama was of the lion sikaDaniel of Daniel, ukuthi mkhulu kangakanani. how great he is. Ah, bazalwane. Ngoba lalela, Listen, akajatyuliswa he is not pleased, uNkulunkulu my God, uba umtshele that you tell him ukuthi iingonyama zakho that your lions, zinkulu how kangakanani. great they are. Kodwa ufuna uba umtshele He wants you to tell him ukuthi yena he is mkhulu kangakanani. great he Emva is. komtshelile, After telling him, yena he uzoya will go kwiingonyama to the lions. azitshele ukuthi mkhulu kangakanani. Great he is. Rapakashaka, rapakaba. Lithi iBhayibhile, The Bible says, dumisa praise him, njengenjwayelo. praise him as usual. Wathi izolo Say, say, bendikudumisa, I was praising you iingonyama yesterday. zingekho. Lions were not there. Namhlanje Today, ndiza I will kudumisa praise you. noba zikhona. When the lions are here, Angeke nditshintshe I won't change. ngenxa yengonyama. Because of the lions, Ndiza kukhonza I will praise you njengenjwayelo. as usual. Woo! Uyadlala uSathana. Diabolosi wa tshameka. Sizamkhonza uJehova Modimo re tla mo direla njengenjwayelo. jaaka tlwaelo. Imali ayikho, Tšhelete e le seo. kodwa somkhonza Ra mo rorisa. njengenjwayelo. Ukudla kukho, Dijo ha dio. kodwa somkhonza Rorisa njengenjwayelo. tlwaelo. Jesus, hallelujah. Aye. Ayikho into ezosenza sitshintshe. Nothing will make us change. Ayikho into ezosenza sivuthe izolo. Nothing will make us Namhlanje sibande, Today siphinde because sivuthe kusasa. tomorrow hot Elo langa sibande, another day cold. kodwa sizamkhonza We will worship him njengenjwayelo. as usual. Hallelujah. Ngoba lalela, Hey, listen. into ehlupha abantu Se tshwenyang batho yinto abayizwile, ke se ba se utlwileng, hayi abayibonile, se ba se boneng, kodwa abayizwile. Se ba se utlwileng. Xa umbuzo uyekeleni ukhonza, Mmotsa tlogeletse engwe ya tirelo. ngizwile ukuthi bayangihleba. Ke utlwile ba ntshela. Uyekeleni ukhonza, Tlogeletse engwe direla. ngizwile ukuthi Ke utlwile bayangithakatha. ba nloya. Uyekeleni ukhonza, Tlogeletse engwe direla. ngizwile ukuthi abangifuni. Ha ba mpatle ke utlwile. Kodwa uDaniel selezwile. Empa Daniel a utlwile. Selezwile. Sa utlwile. Wathi into engiyizwile. A re tswa ke utlwile. Angeke itshintshe indlela endimkhonza ngayo. Ayifetole tsela ke sebeletsang ka yona. As long ndingayizwanga ngaye. Ha sa e utlwa ka yena. Awutshintshwa yinto engiyizwe ngaye. Wa fetolwa ke tse ke utlwileng ka Ngizwa ngabanye yena. abantu. E utlwang ka batho. Angeke nditshintshe. Ayifetole. Ungashintshwa into oyizwile. O se ka hetola ke seo se utlwileng. I don't care kuyitshelwe ngabazali bakho. Ha ke kgathale o boleletswe ke batsadi ba gago. Care kuyitshelwe ngumprofeti. O boleletswe ke moprofeta. Lithi iBhayibhile. The Bible says Akulazi you will know iqiniso the truth and liya kunikhulula. and it will set you free. Ngamanye amazwi In other words, everything yonke into engelo qiniso that is not truth ayikukhululi. can never set you free. If ayikukhululi If it doesn't set you akulona free, iqiniso. it's not the truth. Iqiniso Truth. ulibona ngokukhulula. You see it by setting you free. Ndandithi if ayikukhululi If it doesn't set you free, ayilona iqiniso. it's not the truth. Anginandaba noba ishiwo ngudokotela. The doctor can say If that one can. ayikukhululi If it doesn't set you ayilona free, iqiniso. it's not the Noba truth. ishiwo ngumfundisi. The pastor who says it, If ayikukhululi doesn't set you free. akulona It's not the iqiniso. truth. Niyakulazi You will know. iqiniso liyakunikhulula. It will set you free. Woo, woo. Lalela. Now listen. Isayini noma liqiniso lento bayikhulumayo The sign that is the truth, what people say to you, fanele ikhulule. it must set you free. If ayikhululi If it doesn't set you free, elo qiniso that is not the truth. Lalela. Listen, Nengane yakho even your child, uma uyithuka when you insult or curse your child isidakwa and say it's a if drunkard, le nto uyitshoyo ayikhululi if what you say does not set them free, if ayimkhululi it doesn't set them free. akasona isidakwa It's not a ngoba drunkard. iqiniso liyakumkhulula Set him free. liyakumkhulula Will set you free. If iyamkwatisa If it makes them angry, if imenza abe down if it depresses them, shintsha indlela okhuluma change the way you speak. akulona iqiniso lobulikhuluma What you are saying is not the truth. akumtshela uba ngumprofethi Tell him it's a prophet. uzobona esmayila Tell him smile. khawumtshela ukuthi ngumshumayeli Tell him it's a preacher. uzobona esmayila Smile. ngoba liqiniso and liyamkhulula. Set him free. Amandla wethu apheleliswe zizinto ezingamanga. Our strength has been worn out by lies. Seleswile. When he heard, Seleswile. when he heard, Wakhuphuka he mounted up wathi umuhle ba and said, Lord, you are wonderful. ulungile wena You are righteous. ungcwele wena You are holy. uphakeme wena. You are most high. Nasi ingonyama siyazamla ngapha. The lions are roaring on Ingonyama the earth. silambile ngapha. Lions are hungry, Silindile ngapha. awaiting him. Emveni uJehova After God amkela indumiso kaDaniel. received Daniel's Kwavula praises, iifayili zezulwini the files were ukuthi opened in heaven. ngubani ludumisayo. Who's the worshiper? Kwavela And it kodwa arose. ludumisayo The one who worships. ulindwe zingonyama. The lions are waiting. Jehova But God, angeke I ngihlale can't sit on the emveni throne kwelendumiso. because of the worshiper. Oh Jesus. Yebazalwane Hey brethren, phelile ixesha loba simtshele ngeenkinga zethu the time is up to tell him about our problems. uba zinkulu kangakanani. How great our problems are. Simtshele ukuthi mkhulu kangakanani. We must tell him how great he is. Udinga abantu abazomtshela ukuthi mkhulu kangakanani. He needs people who will tell him how great he is. Ukuphuma enkingeni zakho. Just jump out of your problems. Ngoba mawuphuma ey'ntweni zakho, When you come out of your things, uyaphuma kwezakhe. he comes out of his own Angene things. kwezakho. And he comes into your Ngoba things. xa uphuma kwezakhe, When you come out of your ungena matters kwezakhe. and get into his Naye matters, uyaphuma he comes kwezakhe. out of his matters, Angene kwezakhe. jumps into your matters. Into edala uba ngayingeni indaba yakho. What makes him not to enter your issues? Kuba ingenwe nguwe. It's you that are in your Uyongena issues. umhlazana waphuma. He will come in when you come out. Akasifaki isandla Ga ke tseye letsogo la gago. la kunesandla somuntu khona. Ga go na le seatla sa motho Ukuze gona. afake isandla Go tla sakhe. kenya seatla sa gagwe. Akuphuma isandla A go tswa somuntu. sa motho. Aphuma isandla A go tswa sa somuntu. motho. Uyasifaka. Senya sa gae. Khawuphume enkingeni zakho. Just jump out of your troubles. Ukungene kwizinto zakhe. Jump into his issues and his matters. Uyawuphuma kwezakhe. He will come out of his own affairs Ungene ey'nkingeni zakho. and come into your problems. Uzozibona zilunga ungazithandazelanga. Things will come around without you praying for them. Iproblem yethu bazalwane. Our problem, brethren, Sesimazi kakhulu uNkulunkulu. we know God so much. Simazi nezinto angeke azenze. We know even the things he cannot do. Uba angakwenza lokhu ngeke akwenze lokhu. Yet he can do that he cannot do. Kodwa uthi umhlabelelo Nkosi. But the singer says, Uyathwala umthwalo wami. he bears my burdens. Ndithi ndisajabulela lokho. When I'm happy for that, Asuka ndithwale nam. and he bears and carries me. Yaye uyathwala umthwalo wami. He bears my Ndithi burdens. ndisafakaza. While I Ndithi testify, undithwalela umthwalo. he's bearing my burdens. Asuka ndithwale He nam. carries me too. Ngapha yimi. It's me Ngapha outside. ngumthwalo Yeah, my wami. burden. uJehova God usithwala. has carried us. Ayimahluli le nkinga yakho. Your trouble does not trouble him, Kodwa uvalelwe nguwe. but it is you that is shutting him out. Uyathwala umthwalo wami. He carries your burden. Andithwale nam. He carries you too. Akafani namahlozi. He is not like the ancestors. Akafani namahlozi. He is not like the ancestors. Idlozi liyakothula umthwalo. The ancestor and removes your burden. Hayi liyakothula umthwalo. They remove your burden. But uthi usajabula uba likothula umthwalo. While rejoicing that they removed your burden Libuye lizogibela phezu kwakho nomthwalo wakho. and come upon you with your burden. Ngikhuluma ngedlozi mina. I'm talking about an ancestor. Liyakothula umthwalo. Ke raba ba fatshe ba go rola morwalo. Sabonga. Ga o sa leboga, Libuye. ba boe. Ligibele phezu Ba kwakho. pagame mo godimo ga gago. Izinto seziwesi. Dintho jaanong di feteletse. Umthwalo Ke nedlozi. morwalo le ya fatshe. Lilo. Ke lona Eli livele lifuna inkomo ebrown ungasebenzi. le batla kgomo ya brown o sa bereke. Lilo. Ke lona Eli lifuna imbuzi emhlophe ungasebenzi. le batla podi ya tshweu o sa bereke. Izinto seziwesi. Dilo di feteletse. Ingane zilambile. Bana ba lapile. Idlozi lilambile. Le yena o lapile wa fatshe. Ingane ziyagodola. Bana ba gatsela. Idlozi liyagodola. Le fatshe wa gatsela. Kodwa uJesu Jesu uyakothula. wa rola. Umthwalo. Morwalo. Tshwara. O tshware. Morala baba saka. Uyakothula. Akuthwala. Rwale. Ngapha This side ngumthwalo wami. is my burden. Ngapha His side yimi. is me. Ndiyawubona. I can see, Kodwa ndizithwalelanga. but I'm not carrying it myself. Ndiyawubona. See the burden. Kodwa ndiwuthwalelanga. I'm not carrying it. Undithwalele. He has carried it for me. Ndiyadakwa. Bana ba tagwa. Kodwa ndizithwalelanga. Fela ka e rwalla. Umyeni wakhe akabuyi. Monna wa hao ha Kodwa buyi. uzithwalelanga. Ka sa e rwalla. Ekhaya kuyaliwa. Gae go a lwaniwa. Kodwa uzithwalelanga. Ka e rwalla. Oh yes. Woo. Uthi wondithwala nam. O re le nna o tla nrwala. Wondithwala nam. O tla nrwala. Lalela. Mamela. Wena tshela yena. Wena bolella yena. Uthi ulunge kangakanani. Gore yena o lokile Wena jang. uzotshela inkinga zakho. O tla jetsa mathata a Ukuthi gago. ulunge kangakanani. O lokile ga kana kang. Ngiyazi kukhona into oyizwile. I know you've heard Kodwa le something. nto uyizwile. But what you've heard Ingakwenza utshintshe. does not cause you to change. Kwenze njengenjwayelo. Do as usual. Mhlawumbe uzwile. Maybe you heard Ukuthi emsebenzini. in your workplace Bazakuxosha. they will fire you. Kodwa mkhonze. But worship him Njengenjwayelo. as usual. Ngicela uvala bazalwane. La sifunde khona Where we've read kwincwadi kaJohn. the book of Jonah, Lithi iBhayibhile the Bible says uJohn Jonah wayesesiswini senhlanzi. was in the belly of a big fish Nkosi yami. Ebuya emkhumbini. coming from a ship. Umkhumbi nenhlanzi akufani. The boat of the ship and the fish are not the same. Emkhumbini kuyatshisa. In the boat it is warm. Emkhumbini kunamahitha. In the ship it is got heaters. Emkhumbini wayecomfortable. He was comfortable on the ship. Lithi iBhayibhile wade walala. The Bible said he slept. Awungeke ulale endaweni ungekho comfortable. You can never sleep in an uncomfortable zone. But simbona But we see him selephumile comfort zone. when he came out of the comfort zone Esesiswini senhlanzi. in the fish's belly. Esiswini senhlanzi. The fish's belly. Kuyabanda. It is cold. Kumnyama. It is dark. Akho direction. Ha hona tsela. Lithi iBhayibhile wakhala. And the Bible said he cried. Wakhala uJohn. Jonah cried. Uma ekhala When Jonah cried, uthi uverse 10 verse 10 says, uNkulunkulu God wakhuluma kuyo inhlanzi. spoke to the big fish. Akakhulumanga kokhalile. Never spoke to the one who cried. Khuluma kwinhlanzi engakhalanga. Spoke to the fish that never cried. Wathi inhlanzi Said, fish, khipha uJona. spill out Jonah. Akathanga Jona. Never said Jonah, Phuma enhlanzini. come out of the fish. But inhlanzi Fish, khipha uJona. spill Jonah out. Ngoba sometimes uJehova God akakhulumi nawe. doesn't speak to you. Ukhuluma nesimo Speaks to your situation esikubambile. that is holding you. Ukhuluma nesimo Talks to the situation esikubambile. that is holding you. Siphelile isikhathi. Time is up. Soba Jona That Jonah ube neworry. be worried Ubuzophuma njani how you'll come out enhlanzini. from the fish. But sisikhathi It's the time soba now inhlanzi that the fish ibe neworry. must be worried Izomkhipha njani how it will come out. uJona. Jonah. Yeah, Jona. Jonah. Siphelile isikhathi. Time is up Soba ungalali. of being having sleepless nights. Cabanga. Thinking Ubuzophuma njani how you'll come out inhlanzi ekubambile. Move from the fish But holding this is the time. It's God. Yoba inhlanzi The fish ingalali. must have sleepless nights. Icabange Thinking ukuthi ngizamkhipha. how will I bring out? Let me tell you something. Ake nginitshele. Wena khuluma noNkulunkulu. You speak to God. uNkulunkulu uzokhuluma nesimo esikubambile. God will speak to the situation holding you. Oh Nkosi yami, haleluya. Haleluya. Wena dumisa yena. Yena uzawuthetha nenhlanzi. Worship him, he will talk to the fish. And akayiceli. He doesn't beg of it. Uyayicela. He tells it. Uba yentlanzi. Hey, fish, Khipha uJona. Take out Jonah. Phelile isikhathi. The time is up Soba ungalali. of having sleepless nights, Ucabanga lamadimoni. thinking of these demons. Azawushiya njani umzi wakho? How will they leave your Bathi house? ndixelela. Tell Relaxa. Jawake Wona amadimoni. The demons Ayazi. No. Ukuthi azawushiya njani. How they will Ngoba leave. uJehova Because God uthetha nesimo. speaks to the situation. Angazi I do not know ubuzophuma njani kula matyala akubambile. How you'll come out of the bills that are holding you. Kodwa relaxa. Relax. Amatyala ayazi. How the bills Ukuthi know. azakukhipha njani. How they'll go uJehova Because God uthetha nesimo. speaks to the situation. Uthetha nezinto ezikubambile. The things holding Uba you. masikurelease. That they must release you. Uyayitshela inhlanzi He tells the fish, uba mkhiphele emhlabeni omile. Spill him out to the dry land. Ngamanye amazwi inhlanzi In other words, fish, ungamkhipheli la umbambe khona. Do not take him out from where you got him. Mkhiphele endaweni ebhetele kunalobu umbambe kuyo. Spill him out to a better place than the one you hold him in. Nhlanzi Fish, ndiyamazi aka-enjoy I know he doesn't enjoy, but ungalaleli yena. But don't listen to him. Ungamkhiphi ngesikhathi sakhe. Don't spill him out But at his time. umkhiphe ngesikhathi engikutshele ngaso. But spill him out at my time. Ungamkhiphi kwindawo afuna kuyo. Don't spill him out in your But place where you mkhiphe have to la spill him out. ngikutshele khona. Spill him out to your place I command you. Lalela. Listen. Lesi simo sikubambile. The situation holding you Sitsheliwe has been told uba masikushiye endaweni enjani. What kind of place it must spill you out in. Sizawukhipha endaweni ebhetele kunale It will besikubambe. spill you out in a better place than the place where it swallowed you. Ndiyavuma sikubambe umthakathaka. Yes, it's caught you Kodwa while you are weak, sizawukhipha unamandla. But will spill you out Sikubambe ungakwazi powerful. uthandaza kahle. Going to pray Kodwa well. sizawukhipha ukwazi uthandaza. You will pray Sikubambe well. ungakwazi ukhuluma ngey'lwimi. Not knowing how to Kodwa speak in tongues. sizawukhipha sawuthi When it spills you out, you'll be speaking in tongues. Hallelujah! Ngicela utshela umakhelwane. Tell your neighbor, Uthi makhe, I'm neighbor, coming out, I'm coming out. I'm coming I out. don't know how, but I'm coming out. Angazi kanjani I kodwa don't ngiyaphuma. know when, but I'm coming Angazi out. nini kodwa I'm ngiyaphuma. coming out. Ngiyaphuma. Ungangibuza ukuthi ngizophuma njani. Ask me not how I will come out. If ufuna ukwazi, If you want to know, buza isimo esingibambile. Ask the situation Ngoba that's sona holding me. siyazi. He knows. Noma ndingazi mina. I don't know. uJehova uthethe naso. God spoke to the situation. Bazalwane, Brethren, uyareleaswa kulo nyaka. This year you are being released. Uyahlanzwa kulo nyaka. You are being cleansed this year. Uyahlanzwa kulo nyaka. You are being cleansed this year. Uyahlanzwa kulo You are nyaka. being spilled out this year. Uyahlanzwa kulo nyaka. You're being vomited out this year. I don't care. Anginandaba. Ubunesikhathi esingakanani uhleli kweso sisu senhlanzi. How long you've been in the fish's But this belly? is your time. Isikhathi sakho This is your lesi. season. Isikhathi This is sakho. your moment. Umzuzu wakho. Uyahlanzwa. You are being vomited out. Uyaphuma. You are coming out. You are vomited out. Sengivala, let me tell you something. In my closure, I re ke le bolelele. Esiswini senhlanzi. In the fish's belly. Dumisa. Worship the Lord as usual. Dumisa. Praise. Wakhala uJona. Jonah cried. Esesemqaleni, esesemlonyeni wenhlanzi. While in the fish's mouth. But uJehova akaphendula. But God never answered. Wamlinda uba makangene deep. Waited for him to be drawn in deep. Deeper. Angeke ndiphendule usesemlonyeni. I will not answer while you are at the mouth. But ndizawuphendula sowuphakathi. I will answer when you are deep down inside. Why Jehova angafuni ukuphendula esesemlonyeni? Why God does not want to answer while he's at the mouth? Ngoba ndaphendula usesemlonyeni. I answer while you are at the mouth. UJona uzawuzama ukuphuma. Jonah will try to jump out. But uma uginye into esiswini. But when you swallowed something, it's in your stomach, in your belly. When it's inside the belly, nguwe ostrugglishayo ukuyikhipha. You struggle to take it out. Come on, come on. Lalela. Listen, Lalela. listen. Into edala uba kuyeka uJehova. What causes God to leave you? Ufuna ibe inhlanzi. He wants the fish estrugglishayo ukukhipha. to struggle how to vomit you out. That uma seyikhiphile. When it has vomited you out, Kubheke. look at you. Ithi angeke ngiphinde ndikubambe again. Say, I will never swallow you again. Sokolile ukukhipha. I struggle to vomit Angeke you out. ngiphinde ndikuleqe again. I will not run after you again. Angeke ndibambe even nenzala yakho. Even your descendants, I will not swallow them. Esiswini senhlanzi. In the fish's belly, uJona wadumisa. Jonah praised. Okwesibili. And secondly, waplana. He planned. Esesiswini senhlanzi. In the fish's belly. Uthi mangiphuma la. When I come out of here, ndiye Niniva. I'm going to Nineveh. Mangiphuma la. I'm coming out of here. Ndiye Niniva. I'm going to Nineveh. Angazi uba ndizophuma nini. I don't know when I'm coming out. But when I come out of Ndiya la here, uJehova I go ndifuna where khona. God wants me. Ungacomplain esiswini senhlanzi. Don't complain in the fish's belly. Dumisa. Worship. And uplan. And plan. Ukuthi mawuphuma la. When you come out of here, uyaphi? Where are you going? Tshela uSathane. Tell the devil. Sathane. Devil. Mangiphuma kwesimo. When I coming out of this situation, I will worship God as if I'm crazy. When I come out of this situation, I'm going somewhere. When I come out of this situation, I will preach. When I come out of this situation, message. The message yaseNiniva of Nineveh. Wayiprepare esiswini senhlanzi uJona. Jonah prepared in the fish's belly. Izambulo Revelations zaseNiniva of Nineveh. wazithola esiswini senhlanzi. He got them from the fish's belly. Ingako uPaul That's why Paul, incwadi azibhalile the books that the letters he uzibhale wrote, sejele, he wrote in jail. uzibhale He shaywa. wrote being beaten. Haleluya. Yes. Kwesi simo kuso The situation you are in, bhala. write something. Kwesi simo The kuso situation you are in, write something. Write something. Bhala kwesimo kuso. Start to write in the situation you are in. No, awunayo imali yokuya esikolweni. You don't have money for to go to But school. uSathane ambheke ebusweni. But the devil looked at him in Uthi the eyeball to Sathane eyeball. xa la. Look at the devil eyeball to eyeball and say, when I come here, I'm going to the Uma university. ngiphuma la. When I come out of Ngizokwakha here, umuzi wami. I'll build my Uma house. ngiphuma la. When I come out of here, Esiswini senhlanzi. in the fish's belly, write something. Ah, ngibona ngibona inhlanzi siyakhonyuluka manje. I see the fishes are struggling now. Ngibona inhlanzi siyakhonyuluka manje. Fishes are having a Kukhona hiccup. abazohlanzelwa la namhlanje. Others are going to be vomited Kukhona here. abazophuma la namhlanje. Others are going to come out of here tonight. Ngoba lalela, Listen, njengoba kushunyayelwa nje. As the word is being preached, Ungangayizwa imessage. you may not hear the message, Kodwa izinto ezikubambile ziyayizwa. but the things holding you can hear the message. Angabanda umfundisi kuwe, A pastor can be cold to you, but ngeke abande kwizinto ezikubambile. but not cold to the things holding you. Angabanda kuwe, Can be cold to but you, kwizifo ezikubambile. but in the diseases that are holding you, Kumadimoni demons holding you, Silizwile izwi they likaJehova. heard the word of God. They will Sizakuhlala. vomit you out. Ufuna uthandaza nabantu abathi ngiyaphuma namhlanje. I want to pray with the people who say, I'm coming out. Phambili. Run to the Uthi front. ngiyaphuma Say, I'm coming out tonight. ngiyaphuma namhlanje. Wena re nke a tswa bosigo jono. Ka ka fa pele. Sekunesikhathi ngihlele kule nkinga. Ke nako e telele ke dutse mathateng Ngizamile ana. ngamandla ami. Ke lekile ka Kodwa matla a me. namhlanje Gompieno ngizwile uJehova ke utlwile Jehova ukuthi uzawuthetha nesimo. o tla bolela le maemo. Bless you. I'm coming out. Ke a tswa. I'm coming out. Ke a tswa. I'm coming out. Ke a tswa. The devil is the liar. Satane o bua The mashano. devil is the liar. Satane o bua The mashano. devil is the liar. Satane o bua mashano. It is too much. Ke nako e telele. Dala. Ke kgale. Ibanjwe ilesimo. I'm coming out. I'm coming out. The devil is the liar. The devil is the liar. Jehovah, you are great. Jehovah, you are wonderful. Jehovah, leyo yathwana le wena. I'm coming out. I'm coming out. Not tomorrow, but today. Yeah. Come out. Phuma. Lift up your hands. Tsholetsa matsoho. Kalabashandala. Olabababashakarabas. Koralabashindoros. Ngiyaphuma. I'm coming out. Ngiyaphuma. I'm coming out. Ngiyaphuma. I'm coming out. It's been too long. Ke nako e telele. Dala uSathane ehlekisa ngami. The devil making a laughing stock out of Ethi me. angeke ngiphume la. Saying I'll never come out of here. But the devil is the liar. Satane o namanga. Namhlanje. Tonight. Coming out. I'm coming out. Phuma. Shoko. Jesus. Lift up your hands. Rotontola bakamande reboshi. Power is already here. Amandla khona la. The Holy Spirit is moving among us. Moya boitshepo wa tsamaya hara rona. He's speaking to the situation. O bolela le maemo. Khuluma nesimo. O bua le maemo. Khuluma nesimo. Speaking to the situation. Don't stress anymore. Ska kgathatsega. Don't be worried anymore. Ska kgathatsega. Sekukhulunyiwe. It has been spoken. Sekukhulunyiwe. It has been spoken. Nesimo. In the situation. Manje. Now. It is time It's time. for you to come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Yes. Rababababababakadabashaka. Jesus. La ba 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 ba. Shh. Yeah. Na. La ba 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 ba. Rico shatala la. Jesus. Amandla seyikhona. Power is present. Kunabanye There are others. ebese begive up. They're giving up. Bethi baba Saying, Father, sengiyahluleka. I'm failing now. Kodwa manje But now, unikezwa amanye you've been amandla given some more to power. hold on Bambelela. because the time God is come. has come Ile. ukuthi uphume. You must come You are out. coming out. Uyaphuma. You are coming out. Uyaphuma. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Thank you, Father. Ah, la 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 la. Yakara la ba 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 ba. Shaya. Yalabababababa laba. Yikora labababababa she. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Father! Baba! Let your fire! Mlilo wakho! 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 Take them out! Ubakhiphe! Take them out! Ubakhiphe! Take them out! Ubakhiphe! Urubushata rabababababa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Father! Baba! I release Ngiyadedela! your power! Amandla! I release Ngiyadedela! your fire! Umlilo wakho! Your fire! Umlilo wakho! Your fire! Umlilo wakho! Your fire! Umlilo wakho! Fire! Fire! Rababababababa. Bo. Khuluma nenhliziyo yakho. Speak to your heart. Father, Baba, in the midst of these things, phakathi kwalezinto you are great. Wena mkhulu. In the midst of my troubles, Phakathi kwenkinga zami you are still great. Usemkhulu wena. In the midst of any affliction, Phakathi kwentshutshiso noma iziphi you are still great. Usemkhulu wena. Awufeduki. Awuphenduki. You are God. UnguMdimo. Ngizokudumisa Ngitawurorisa njengejwayelo. Njengejwayelo. There is nothing Hakuna sepe that will separate me. Ekangarwanya. Father, Baba.